رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. что-то ясно стало вдруг, будто волшебство вокруг. Весть благую сообщить тебе спешу, мой верный друг. Наступает Рамадан, дивный месяц мусульман. Этот праздник для души и сердца нам Всевышним дан. Рамадан, я Рамадан, я маусим аль-Кур'ан. أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. تراويح سحور إفطار، это самый лучший дар. И пусть сердце повторяет «Ля Иляха Илляллах». Прочитайте весь Коран в этот месяц Рамадан. О мой брат, моя сестра, так укрепляй же свой иман. Рамадан, я Рамадан, я маусим аль-Кур'ан. أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. гости созывай родных, это время дел благих. Накорми сирот, береги семью, не забудь о пожилых. هذا شهر رمضان شكراً يا رب شكراً. إذا примет пусть Всевышний и дуа всех мусульман. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن، أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان رمضان رمضان.